Sizothandazela khona kulawo mazwi phambi koba sehlukane. Siyambonga kakhulu bathandekayo, uNkulunkulu wenzile ukuthi namhlanje sibe khona phambi kobuso bakhe, ngoba njengoba silapha siphambi kobuso benkosi. Hallelujah. In the presence of the Lord all our needs are met. Hallelujah. Akukho into engenzeki ebukhoneni bukaThixo. Hallelujah. Njengoba sikhona nje, we have come to God. Hallelujah. And in fact uNkulunkulu oze kuthi. Hallelujah. Yeah, njengoba kukhona lentente, it's a answer kuThixo kwizidingo zethu. Hallelujah. Likhambi from God to our diseases, kwizifo zethu. Uthi ekhuluma noMose kwiExodus, makezokhulula abantwana bakaIsrayeli, kwafika izwi likaNkulunkulu kuMose, wathi ndizwe ukukhala babantwana bakaIsrayeli, uthi ngibone ukubulaleka kwabo, ngibone inhlupheko. So every time ke uThixo efika emphakathini, efika endaweni ngalolu hlobo, sube ebone ukubulaleka kwabo, usube eve ukukhala kwabo. Haleluya. Njengoba likhona lentente, kuzophendulwa abantu abakhalayo, kuzokhululwa abantu abahluphekayo. Amen. So ke intsikelelo ke enkulu leyo ebusweni benkosi. Ngisindisiwe nami, uJesu ngamthola, ngamamkela inkosi nomsindisi wempilo yami. Haleluya. Ngangifile, ngidakwa, ngikwima drugs, ngingazani noNkulunkulu, ngingazi ukuthi ngenye imini ndingaze ngisindiswe, kodwa umsa kaNkulunkulu omile phakade wayithola neyami impilo. Haleluya. Njengoba ngimile lapha, angidingi ngishumayela, siyayishumayela iBhayibheli ngoba iyo into esinikwe uNkulunkulu ukuthi sihambe ngayo. Amen. Kodwa nangaphandleni kweBhayibheli sengimbonile uJesu ukuthi uyaphila, uyafika emntwini, uyafika ensizweni, ayikhulule insizwa ihlukane nezono, ikhululeke kumakhamandela kaSathane, ikhululeke kwimimoya engcolile kaSathane. Haleluya. So ke into leyo Nkosi uJesu wafika wayenza empilweni yami, wangikhulula. Haleluya, haleluya. So ke kusibusiso esikhulu ukuthi ke sizofakaza ngoJesu esimbonile ekhulule yethu impilo. Haleluya. Njengoba iBhayibheli lisho. Amen. Kodwa ayiphelelanga eBhayibhelini, kodwa neyethu impilo siyayiveza as an evidence ukuthi uJesu wayenzela umusa, wayikhulula. Masibone izwi lenkosi. Sibonga kakhulu bathandeka ukuthi niphume imvula isina. Haleluya. Kuyasho ukuthi God is at work. Amen. Genesis chapter number 1 verse 1 2 3, verse 1 2 3. Yes, ngicabanga ukuthi sothandaza lapho. Genesis, incwadi yokuqala eBhayibhelini, kuGenesis ichapter yokuqala, iverse yokuqala, yesibili, eyesithathu, sikhuleke lapho. Jesus. Amen. Genesis verse number 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu ekuqaleni, ithi iBhayibheli, wadala izulu, wadala nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Siku verse number 2 manje, ithi iBhayibheli umhlaba lo waba ihlane elingenalutho. Yes. Kwakugubumnyama phezu kodwa. Kwakuyihlane, wilderness, and then kube ubumnyama phezu koko. Yes. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Then umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Verse number 3. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Wase uNkulunkulu ekhuluma ku verse number 3. I believe ukuthi it was for the first time uNkulunkulu ekhuluma ebhekise emhlabeni, ekhuluma emhlabeni, wakhuluma wathi makube khona ukukhanya. Yes. Kwaba khona ukukhanya. Ukukhanya ke kwabakhona njengoba uNkulunkulu ekhulumile wathi makube khona ukukhanya. Ukukhanya kwabakhona, kwabakhona ukukhanya ngoba uNkulunkulu ekhulumile. Amen. Iphelele lapho. Yes, ithi iBhayibhile ungahlala phansi. Wakhuluma uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. Ithi la mhlawumbe sifunde nasesingisini, ithi in the beginning God created heaven and earth, verse number 1. Verse number 2 ithi and the earth was without form and it was void. It was without form, it was void. Kuthi ukuthi ithi le yesizulu kwakuyihlane, it was without form, uthi ukuthi kwaluza iform umhlaba and waba void. Into void into empty, iyo it was empty. And ithi the darkness, and darkness was upon the face of the deep. And then ke kwaba khona ubumnyama upon the face of the deep. Then ke simiye ku B ka verse 2, mhlambe ke sijumpe siye ku 3. Uthi ke u 3, and God said, God spoke, God said, because uNkulunkulu istrength sakhe, amandla akhe, indlela yakhe yokusebenza, primarily indlela yakhe yokusebenza uNkulunkulu, it is by speaking. Usebenza ngokukhuluma. Zikhona nezinye indlela asebenza ngayo, but primarily eyona ehamba phambili, a priority, usebenza ngokukhuluma. So ke ithi iBhayibhile wakhuluma wathi let there and God said, let there be light, and there was light. Inkosi ke ibusise ukufundwa kwezwi layo ngegama lenkosi uKristu Jesu. Amen. Ngifuna nje singachithanga isikhathi bazalwane, sikhona sizophinde emakhaya, kodwa ke phambi kokuba siphinde emakhaya, I believe ukuthi uNkulunkulu unento asibekele yona tonight ngokokusho kwezwi lakhe. Ngifuna sibone izwi lenkosi kafutshane, and then after that ke sizothandaza, sithandazelane, sibone uNkulunkulu ukuthi yini azosenzela yona namhlanje. Haleluya. La iBhayibhile lithi uverse number 1 uthi ekuqaleni, in the beginning, uNkulunkulu wadala izulu, wadala amazulu nomhlaba. He created heavens and the earth. Wadala amazulu, wadala nomhlaba, because zonke izinto ezikhona emhlabeni zadalwa nguThixo, zadalwa nguNkulunkulu, and engekabikho uNkulunkulu akuba khongo lutho emhlabeni. In fact, uNkulunkulu waba khona before umhlaba ube khona, nento yonke that you can think of, nento yonke that you can imagine of, yaba khona ngoba kukhona uNkulunkulu. Waba yena uNkulunkulu, akazange adalwe, ya wavele nje waba khona. So ke iBhayibhile ithi uNkulunkulu wadala amazulu, wadala nomhlaba, and iBhayibhile ma uyifunda kahle ungajahanga ukuthi uyifunda yonke nje, uqala khona lapho iqala khona, ube nesikhathi, kungakuthatha isikhathi ke lokho, kungakuthatha iminyaka ukuthi uyifunde yonke, uyistadishe with understanding, uqale lapho uqala khona, uyophela apho iphela khona, in the last book, which is incwadi yesambulo ekugcineni, iRevelation. Uzothola ukuthi uNkulunkulu indlela a-operate ngayo, number 1, nguNkulunkulu odalayo. Amen. Uyadala into engekhoyo, uyayidala ibe khona, njengoba ke nalapha ku verse number 1 ithi iBhayibhile wadala amazulu, wadala nomhlaba, wadala izulu. Ukuthi there was a point emhlabeni, kwaba khona isikhathi lapho kwakuke kwangabikho umhlaba, wangabikho izulu, but zonke lezinto zidalwe ngoba kukhona uNkulunkulu, zidalwe ngamandla kaNkulunkulu, because iBhayibhile ithi God created. God ukuthi wapha uNkulunkulu, there is a power to create, unamandla okudala, ucreator out of nothing, out of, and indlela adala ngayo akafani, ngoba mabedala enza izulu nomhlaba. Nomhlaba lo esikuwo, mhlawumbe sigxile umhlaba lo esiphila kuwo. Ya, iBhayibhile makenza umhlaba, uNkulunkulu wawenza umhlaba, izwe, amen, walenza out of nowhere, out of nothing. Yenye nje into that is a mystery, eyisimanga ne-blowa ingqondo ongeke uyi-understand, because thina when we talk about ukudala, noma udala ini, noma wakha ini, noma wenza ntoni, there must be i-material. For example, if you build a house, udinga udaka, udinga usemente, udinga izitena, but uNkulunkulu did not need material ukudala izulu nomhlaba. In fact, indlela adala ngayo, uyakwazi ukudala out of nothing, kungekho lutho, asuke adale, athi makube khona, kungekho nix, kungekho nix. Angathi indlela uNkulunkulu adala ngayo, udala ngendlela lapho ngeke uthi la i-science ngeke ikwazi uku-explaina the creation eyenzeke through the power and the supernatural ability of God, ngoba isayensi izokutshela ukuthi ukuze kuphume into ethile, there are molecules, there are whatever okuhlangeneyo, kwabe sokuphuma i-product ethile. But uNkulunkulu uyama unesimanga, unento ukuthi avele athi out of nowhere adala into ibe khona ebingekho, and eyenza ngezwi lakhe. Athi makube khona into, ibe khona. Athi makube khona ukukhanya, kube khona. Athi makube khona something, ibe khona, ekhuluma ngezwi la effortlessly, yeah, effortlessly. So there is that advantage kuNkulunkulu ukuthi uyakwazi ukuthi izinto ebezingakuthatha iminyaka, izinto ebezingakuthatha ama-millions ukuthi uzithole, uzenzeke empilweni yami. Ngikhuluma mhlawumbe nalapha empilweni yakho, emoyeni wakho, emzimbeni wakho, engqondweni yakho, izinto ebesezingasekho zilahleke, because lamandla okudala akazange aphelele ngesikhathi edala izulu nomhlaba. No, i-nature yakho ukudala yinto, it's who he is, amen. Azange aye aphelele ngokudala izulu nomhlaba. Usekwi-business yokudala namanje, uyayidala into. Ithi iBhayibhile, "Behold, I'm doing a new thing." Uthi, "Bheka, ngenza into entsha." Ukhuluma ku-Isaiah chapter 43, uthi, "Bheka, ngenza into entsha." Uthi, "Ngiveza amanzi ehlane, ngiqaphuza imithombo in the dry lands." Ngiveza amanzi in the dry, because that is who God is. Yeah, uvamile ukwenza into engekhoyo nento abantu abebethi ngeke yenzeke ngokuhlakani babantu nange-understanding yabantu, but uThixo avele ayenze, athi mayibekho. So ke apha kuverse 1, iBhayibhile nje i-highlighta lokho ukuthi God is a creative God, amen. Lapha kuNkulunkulu there is a power and the supernatural, amandla okudala, amen. Uyadala uNkulunkulu. Ithi iBhayibhile kuverse number 1, "Ekuqaleni wadala amazulu nomhlaba." Ibe isithi ke kuverse number 2, ithi umhlaba was without form, umhlaba wawungena form, wawungena shape. Into engena shape yinto eyonakeleyo, yinto engena direction, into that is not attractive, that is not interesting. Xa kuthiwa you are without form, you are without form, kuthi ukuthi you don't have a shape, you don't have a direction, you don't have a structure. And ke manje it's not in the nature of God ukuthi makedala adale something that is without form. And iBhayibhile ithi emhlabeni, umhlaba was void, was empty. Naleyo, it's not in the nature of God ukuthi uNkulunkulu adale into empty. So bengithi ke malifunda kahle iBhayibhile, unesikhathi sonke, uyosho kwi-Revelation, uqala kwi-Genesis, uzothola ukuthi indlela a-operate ngayo, i-integrity yakhe uNkulunkulu, amen, i-integrity ya i-record lakhe, into adume ngayo kahle kahle eBhayibhelini, iBhayibhile isidwebela ukuthi into adume ngayo uNkulunkulu ukuthi adale into epheleleyo, amen, ukuthi adale into epheleleyo, adale into egcweleyo, adale into ene-form, adale into ethande. Namhlanje uNkulunkulu can never ever create something that is not attractive, something that is not admirable. Ngeke ayenze into engathandeki, amen. Ngeke ayenze into engadwalaphi, because uthi uPaul, Philippians chapter 1 verse number 6, uthi, "I am confident," uthi, "ngiyazi ukuthi umsebenzi omuhle uqalile uzowufeza." So makedala uyafeza. It is not the nature of God ukuthi adale into and then kuthiwe i-void, adale into bese kuthiwe it is without form. So ke iBhayibhile ke iyasitshela ukuthi ikhona into eyenzekayo, amen. Kusho ukuthi kuverse number 1, makudalwa, wadalwa umhlaba waphelela, wadala umhlaba wagcwala, wadalwa umhlaba kwaba yinto enhle ethandekayo ene-purpose, kwaba yinto ene-meaning, kwaba yinto e-attractive, e-admirable. It was something beautiful. But kuverse number 2 sizwa sokuthiwa the earth was without form and the earth was with void. Wawungena form umhlaba and wawu-empty. Number 3 kuthiwa there was darkness upon the surface. Kuthi ukuthi kwasekukho and ubumnyama akuhlangani noNkulunkulu. It's not in the nature of God ukuthi ahlale ebumnyameni. It's not in the akwenze ukuthi adale into and then ihlale ebumnyameni, okanye abe khona bese nobumnyama bube khona. So iyasitshela ukuthi ikhona into eyenzekayo between uverse number 1 no verse number 2. It was the time ufika uSathana, amen. Ufika uSathana. Ingani siyayazi from ebuncaneni, ekukhuleni kwethu, sikhule sazi ukuthi uSathane kade esezulwini, wabese uyaxoshwa ezulwini. Yeah, so between uverse number 1 no verse number 2, it was the time uSathana elenda emhlabeni. Kahle kahle umhlaba was full, umhlaba was with shape, umhlaba was with a direction, yeah. But makefika uSathane, waqala umhlaba waba void, waqala umhlaba waba formless, waqala umhlaba waba shapeless, because uSathana yena i-integrity yakhe, masifunda eBhayibhelini, uSathana njengoba uNkulunkulu makefika adala into iphelele, adala into ikhanya, adala into ithandeka, adala into ibe nenjongo, ibe ne-purpose, but uSathana is doing a contra, wenza i-opposite. Makefika yena, iBhayibhile isitshele kuJohn chapter 10 verse number 10, uthi isela alizi lingazi ukuba libe, lebe, lintshontshe, libhubhise, libulale. So uSathane makefika uyantshontsha, uyadestroya and uyabulala. So kuthi ukuthi lento yokuntshontsha nokubulala nokudestroya akayiqali ngoba sekedestroya abantu kule nsuku esifika kuye. First time efika emhlabeni, ithi iBhayibhile kwaba mnyama, ithi iBhayibhile kwaba without form, ithi iBhayibhile kwaba void. There was a void, waba empty umhlaba, ngoba makefika uSathane, ngisho mina noma bowuloaded, noma ingane ikhulu ithembisa iziprofethi ukuthi wekuvusa umzi lo, ithi mayisakhula ibe nama-signs ukuthi ngempela lo mfana uzowuvusa lo muzi, kodwa kunganela angafika uSathane. Once afika uSathane, ithi ngabe bekhule kahle, ithembisa iza kahle, inguvusa umzi, but ashintshe uvusa umzi, awuchithe umuzi endaweni yokuthi awuvuse. Why? Sekufike uSathane. And makefika uSathane kuba nento ayithathayo, makefika uSathane kuba nento ayintshontshayo, makefika kuba nento ayibulalayo, ayidestroyayo empilweni yomuntu, makefika kuba nento ayibulalayo, because umsebenzi wakhe. So between uverse number 1 yenziwa yonke into nguNkulunkulu, yenziwa yaphelela, yenziwa yagcwala, yenziwa yaba nepurpose, yenziwa yathandeka, yenziwa yaba nokukhanya. Kodwa mhla kufika uSathane, ngoba makefika. Uyafika, akadingi into ezibuhansi kusathane. Afike, once afike, noma ufike empilweni yakho, kodwa makefika usathane uyabonakala. Noma ufika efemelini, once wafika usathane kuba mnyama la, kuba without a form, kuba without a shape. Abantu baba void, babe empty, babe empty. Abantu benayo imali, but babe empty ngaphakathi, babe empty. Abantu befundile, bekhuluma isiNgesi, abantu babe empty. Abe empty umuntu enemali, abe empty, azathatha intambo ayozihenga afe. Akabulawa ukuthi akanakudla, ukudla kugcwele ifriji, imali igcwele ifriji, but ubethwa yi-emptiness ya. Kuthi ukuthi kunento usathane awafika wayithatha ngaphakathi, ngoba njengoba sizalwa sifike emhlabeni, kunezinto that were implanted, ezafakwa nguNkulunkulu phakathi kwethu. Phakathi kwalezo zinto i-purpose, injongo yokuphila kwakho. Uyabona, makafika kusathane akayibhuda, ngaziyeka zonke ezinye izinto. Into yokuqala ayithathayo, athathe i-purpose, the purpose of your existence. Once ayithathe, uzawuphila emhlabeni u-empty. Noma ungathola imali, noma ungathola konke okutholwayo, kodwa ngaphakathi uzizwe u-empty, uzizwe u-meaningless, ngoba usathana kunento asebeyithathile empilweni. So wafika nasemhlabeni, kwaphenduka amatafile, amen, kwaba mnyama emhlabeni. Wafika emhlabeni, kwaphela ithemba emhlabeni. Itshelini iBhayibhile, emhlabeni it was soup of nothing. That is the message. It was soup of nothing. Ithi le yesiNgesi, there was void. Ya, umhlaba was void, umhlaba was formless, umhlaba was without a shape. So indlela usathana operate ngayo, makefika uyantshontsha, abashiya abantu be-empty. Kuthi ke bonke abanye okunye okubi abakwenza, bakwenza ngoba bentshontshelwe ngusathane. Kunento usathana wayithatha. Wathatha iphupha lakho usathane, wathatha ivision yakho usathane, wathatha ipurpose yokuphila kwakho, bese impilo yakho iqale idivert, uphila impilo ongayidalelwanga. Kahle kahle, le mpilo oyiphilayo ayiyo le oyidalelwe nguNkulunkulu. UNkulunkulu makehlela edala, zangadala isidakwa, zangadala into ezodlala amadimoni, zangadala into ezawuhlupheka icindezelwe yimimoya emhlabeni. Wadala into epheleleyo, wadala into full of purpose, wadala into full of form, wadala something attractive, wadala something that is admirable. Kodwa kwafika isitha, masifika isitha satshontsha, sabulala, sabhubhisa. Njengoba usokola nje, yingoba usathana kunento awafika wazithatha, wazibulala empilweni yakho. Kodwa masifunda uverse number 3, ithi iBhayibhile kuverse number 3, wasekhuluma uNkulunkulu. So kuverse number 1, wadala uNkulunkulu, wadala into epheleleyo, wadala into egcweleyo, wadala into ethandekayo, wadala into ene-purpose. And then before uverse number 2, ya, ngoba uverse number 2 uqhamuka selethi kwaba mnyama ya emhlabeni, kwaba ihlane. Ngeke alidale ihlane uNkulunkulu, akalidali ihlane. Ithi iBhayibhile, "He turns my wilderness to a fruitful forest." Instead of adala ihlane, ushintsha ihlane alenze a fruitful forest. Akalenzi ihlane. Once kube khona ihlane, yingoba sekufike isitha, yingoba sekufike omubi. So verse number 2, ingesikhathi sokufike usathane. Usathane ufika exosha. Umbuso wangezulwini, amen. Ngoba iBhayibheli mawufunda isambulo, sesiyothandaza, isambulo chapter number 12, chapter number 12, ithi iBhayibhile ezulwini kwaba khona impi, kwaba khona impi, there was war in heaven. That is Revelation chapter 12 verse number 7. Uverse number 7 uthi kwaba khona impi ezulwini, uMikhayeli nezithunywa ezisebenza naye balwa noDrago, balwa noSathane. Kuthi ukuthi ezulwini kwaba khona impi, njengoba kukhona impi emhlabeni ayiqali uba khona ezulwini, njengoba kukhona impi empilweni yakho ayiqali uba khona empilweni yakho, yaba khona ezulwini ngesikhathi uSathana eribhela, uSathana exabana nabasezulwini, ngoba lapho kukhona uSathane kuba khona impi. Everywhere there is the enemy, everywhere there is Satan, i-war is inevitable. Lapho uSathane khona emhlabeni, uSathane ukhona, ngoba isikhathi sakhe asikapheli, kodwa siyeza isikhathi lapho azawuphelelwa sisikhathi emhlabeni, makuthathwa ibandla lihamba. Okwamanje esekhona emhlabeni uSathana, uvunyelwe ukuthi enze three things: atshabalalise, to persecute, atshutshise; number two, to accuse, amangalele; number three, to tempt, alinge, ahende. He is a tempter, he is a accuser, he is a persecutor. Leyo nto uyayenza ebantwini bonke, kwabakholwayo nabangakholwayo, but the difference is that abakholwayo uyayenza kodwa anganqobi, ngoba bona abakholwayo sebephethe ukunqoba, they have a victory. Yebo, bayalwa, kodwa balwa at the standpoint of victory, balwa impi eseyinqotshiwe. Umahluko phakathi kwami nawe, no mina engikholwayo nomuntu ongakholwa, ukuthi mina mangidlule ebunzimeni, ngingene ebunzimeni ngazi ukuthi ngizonqoba, ngoba owanqoba ukhona ngaphakathi kimi. Because when Jesus dies, oh my God, when Jesus died, mayefa esiphambanweni, ukuya kwakhe esiphambanweni wayeyosithengela ukunqoba. He purchased for us victory. Victory number one, victory over sin. Into yokuqala wadila ngayo, wasinika amandla phezu kwesono. Noma isono singasilinga, but ngeke isono singene kuso, ngoba we have what it takes to overcome sin. Isono is a very dangerous spirit. Isono singozi, singozi. Nganginothisha engifunda evarsity eMthatha, wayengithisha i-communication lapho kwase-college kwa-counseling. There is a module okuthiwa i-communication, the ethics of communication. Kodwa lo baba wayedakwa, alale ethaveni, axabane nomfazi wakhe, ashaye umfazi wakhe, ashaye ingane zakhe, amangalelwe, ayoboshwa ngoba akakwazi ukukhuluma kahle. Kodwa evarsity unguprofessor, ufundisa abantu ukukhuluma kahle, how to communicate good, a good communication ethics, but into ayifundisayo akakwazi uye, ngoba amandla esona amenza dakwe, amandla esona amenza ashaye ingane, amandla esona amenza abuse ispouse sakhe, because isono ngeke usinqobe ngengqondo. Ayikho into emhlabeni ongayenza to overcome the sin. Ah, makuthethwa ngesono, yinye impendulo, yinye indlela yo-escape, it's Jesus Christ, ngoba yona kahle kahle yona nto kade especialize ngayo. That was a core purpose yokuza kukangoba waprofetwa ngu-Isaya, wathi u-Isaya intombazane izokhulelwa, intombazane izomitha, izala umntwana kuthiwa ngu-Emmanuel, ngokuba eya kubakhulula abantu ezonweni zabo. UJesu waza ukuzokhulula abantu ezonweni zabo. Ingakho uJohane makembona emfuleni iJordane. Ebhabhadisa uthi nanto imfana kaNkulunkulu, nanto imfana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. So uSathana is a persecutor, he is a tempter, he is an accuser. Lezo zinto uyazenza, but kothi uyazenza kodwa zingaphumeleli. Uyasipersecuta but asifi, uyasicineze but we don't die. Amen. Number 3, uyasitempta kodwa singene ekulingweni. Uyasi-accusa but we are never condemned, asikhondemeki. Amen, because sinento eyamnqoba uSathane. Ngesikhathi uJesu efa, wayesithengela ukunqoba, the victory over sin, victory over Satan himself, and victory over the grave, victory over death, victory over curses, victory over sicknesses, victory over every evil spirit. So mawuthathe uJesu, uthole lokunqoba kuzo zonke into endizibalile. Ayisekho into engakwehlula wena, uba namandla ngaphezu kwazo zonke izinto endizibalileyo. So ke iBhayibhile, let us go back to our text, kuverse number 2. Ingesikhathi uSathane efikile emhlabeni, ngoba waxoshwa, I was in that point, waxoshwa ezulwini. Ithi iBhayibhile kwaba khona imfazwe ezulwini, kwaba imfazwe, uMikhayeli nezithunywa zakhe kwidepartment yemfazwe zabambana noSathane, zalwa. Uverse 7 kaRevelation chapter 12 uthi kwaba khona imfazwe, uMikhayeli nezithunywa balwa noSathane. Kodwa mawufunda wehla ufika kuverse number 11, uthi verse number 11, they overcame, uthi banqobile. Bese isimanga, ngoba makuliwa you will expect ukuthi kusetshenziswa missiles, kusetshenziswa ibhazuka, kusetshenziswa whatever, imikhonto. Kodwa uverse 11 uthi banqobile, abesethi ngegazi lemvana. Kuthi ukuthi uSathane wanqotshwa ngegazi lemvana. Into ayi-understandayo, mase kuzanywe konke, I don't know ukuthi oMikhayeli baqale bakhupha eziphi weapons, but it's like they tried, bazama amabhazuka, bazama imikhonto, bazama ama-missiles, bazama ibhombu, konke lokho kwangasebenza. Kwathi ekugcineni kwakhusha igazi, ngoba ithi iBhayibhile they overcame by the blood of Jesus. Into esinika amandla phezu kwaSathane ukuthi thina lapha kithi asisenagazi lakwaZulu nje kuphela, asisenagazi lama-Afrika, kodwa ngaphakathi kwethu sinegazi elamnqoba in the foundations of the world. Ungekabikho umhlaba, kunegazi uSathane alisabayo. Ungekadala umhlaba, engekafiki emhlabeni, kunegazi elamshaya nge-knockout. Kahle kahle, ngesikhathi elenge emnqamlezweni, that was a repeat, wasezophindwa ukuthi nje it was the difference was the realms. The first knockout was in the realm of heavens, was in the spiritual heaven, but the second knockout was in the realm of earth, ngoba lokhu kokuqala ukunqoba kwakuzokhulula abantu ezweni kamoya, kwakuzokhulula Michael noGabriel. Those were spirit being, those were angels, ngoba ithi iBhayibhile wenza ingelosi zibe ngumoya. But ngesikhathi esemhlabeni, i-victory was needed for human being. That's why uJesu kwamele ukuthi abe ngumuntu, ehle esemhlabeni, alethe igazi lakhe, ngoba what Jesus brought on earth, the only thing uJesu awayilethe emhlabeni, wayelethe igazi lakhe, ngoba igazi lakhe liphethe ukuphila kwakhe, ngoba yonke into ephilayo ukuphila kwayo kusegazini. Even noJesu ukuphila kwakhe akukho sezilweleni. Akusiyena uSamson, we are talking about the King of Kings. Ukuphila, amandla akhe akekho sendukwini. That is not Moses, we are talking about the King of Kings. Ukuphila kwakhe kusegazini. Esenza simohlula uSathane ukuthi ngaphakathi kwethu we have the DNA yasezulwini, we have the blood, sinegazi likaNkulunkulu. Noma odokotela mabesihlola, they can say uno blood O, type O, type B, kodwa ngale kwa type O unenye inhlobo yegazi, igazi lasezulwini. USathane makefika empilweni yami uyalibona. Obathandekayo, ingakho abahlabelelayo bethi babenqoba nasempini bethemba igazi lakhe. Webona basasikhuluma ngegazi, kuma yonke into, kuma yonke into. Basasikhuluma ngegazi, linamandla igazi lakhe, linamandla igazi lakhe, lisusa izono igazi lakhe, liphilisa abagulayo igazi lakhe, likhulula ababoshiwe igazi lakhe. Uthi ohlabelelayo, it reaches to the highest mountains, it flows to the deepest valley. Kunegazi elinamandla ngaphezu kwamagazi ezilwanyana, kunegazi elinamandla ngaphezu kwamagazi eziphuzi. The blood orabashila babo kurabashikala, the blood, we have the blood. Sinegazi, sinegazi. Bathi abahlabelelayo linamandla, lisusa zonke izono. Angiyazi into ehlupha impilo yakho, angiyazi into ebopha impilo yakho. There is a blood. Eyabashalela, leli gazi lanqoba uSathane, lanqoba uSathane. Nanamhlanje uSathane uyalazi, liyamoyisa nanamhlanje. Yilona gazi elinqobayo, yilona gazi eliphilayo. Korabashale mahando kulabashande kulabashila kulabashale oriakoshata. Awubiza igazi likaJesu, awubiza igazi likaJesu. Come on, awuprofeti igazi phezu kwempilo yakho, awukhuluma igazi phezu kwekhaya lakho. Ake sithathe i-atmosphere yasemlalazi ngegazi, ngegazi. There is power. Korabashande labalo koriakapatoliapa shelapa kulabashale maya. Sinegazi likaJesu. Lento yegazi lakhe yenza ukuthi sibe naye, ngoba amandla akhe asegazini lakhe, ukuphila kwakhe usegazini lakhe wayeletelo. Korabashande. Jesus on earth wayeletha igazi lakhe, ingakho ukufa kwakhe kwakumele afe ngogwazwa ukuze mpompoze igazi lakhe, ngoba into eyayidingeka, the mystery behind the coming of Jesus was the blood of Jesus. Ukube ngabe wafa nge-asthma, ngabe zange sinqobe. Ukube ngabe waklinywa izigebengu, ngabe zange si. That is why ekhuleke eGetsemane, ngoba ngesikhathi eseGetsemane the blood was in the boiling point, ready to wash my sins. The blood was more than ready to deliver me from the power of sin. Wafuna uphuma, walibamba, wathi kahle umyalelo usonga ukuthi phuma ngomjuluko, kumele uphume. Ngizonikeza ithiphu, ngizokhuleka ngovesi number 3. Yabona mawungithi ogogo nomkhulu, abantu bakudala babethi babengasangani, they were not mad, they were not stupid. Mawubezwa njalo ekukhulekeni kwabakhuleke bakhuleke, base bethi, "Ngiyazifaka egazini likaJesu, ngifaka igazi," ngoba the moment you mention the blood, uyasuka esithombeni, kuvela ingonyama. Once wakhuluma ngegazi, because mawulibiza uactivate lona igazi likaJesu. Igazi likaJesu liphethe ukuphila kukaJesu. Yonke into ongayifuna nongayicabanga pertaining Jesus ifihlwe. Angisho nawe, masifuna ukuhlola ukuthi ubaba wakho ngempela lo, sizodonsa igazi. Masifuna ukuhlola ukuthi yini ogula yiyona, sizodonsa igazi. So igazi lomuntu liphethe zonke i-details ngoba same thing about Jesus. Igazi lakhe linginqobele, ngiyindlalifa yezulu, sathengwa ngegazi eliphakemeyo. We carry the blood, we carry the life of Jesus, we walk tall. Noma siyahlupheka, asesabi, indaba ingaphakathi, siphethe igazi likaJesu. Ukuphila kwethu akujajwa ngento esibonwayo, kodwa indaba ingaphakathi. We carry the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus. So wafika uSathana, wafika uSathana kuverse 2, kwabamnyama, kwabamnyama, kwaba yihlane. Kunabantu esokhulela nabo eMlalazi. In fact, hayi abantu kuphela, ngoba igospel yethu before iye ebantwini isuke iqale kwimimoya, the-authorities, the powers of darkness, the rulers of darkness, the wicked spirit, imimoya ehamba lapha esibhakabhakeni njengamanje yezwa ukuthi we are touching the blood, ngoba masilibiza siyali-invoka, siyali-activate. Imawu bazalwane, yini? What is it about the blood? That's why uPaul ethi ngamaxesha onke niyiphuza le ndebe, every time you drink this cup, niyawukwazisa, ngoba masilibiza siyazisa, siyazisa. Kunento uSathane esimkhumbuza yona, kunento amadimoni esiwakhumbuza yona ukuthi waqotshwa, wehlulwa ngegazi eGolgotha. Now asikhuleke kuvesi number 2. Kwabamnyama, kwabakubi emhlabeni. Then comes verse number 3. Ithi iBhayibhile, wathi uNkulunkulu, hey, wathi uNkulunkulu, "Makube khona ukukhanya." It was for the first time uJesu esebenza emhlabeni, ngoba ngesikhathi ethi makube khona ukukhanya, wayededela uJesu. UJesu ke makefika uyasebenza ngokwesidingo esikhona. Makudinga ukuthi ahlaziye ubusha bakho obaqedwa uSathane, makefika uhlaziye ubusha. Makudinga ukuthi aphilise izifo zakho impilo yakho yathathwa nguSathane, makefika nje ubheka izidingo ukuthi yini eyonakele la, yini elahlekile la, yini ethathwe kuJesu, ethathwe nguSathana, yini eyabhubhiswa nguSathana, yini eyaqedwa ngabathakathi la, yini eyathathwa ngama-devil worshipper, yini eyathathwa ngamadliso namabulawo. Kodwa makefika ngesikhathi uJesu, iBhayibhili sithi ngoba everything, yonke i-renovation ne-reconstruction eyenzeka emhlabeni yenzeka ngoba kwaqale kwafika uJesu. UJesu kukhanya. Ngesikhathi ethi makube khona ukukhanya, wayededela uJesu. uJesu, and then everything else was possible because uJesu wayesekhona, uJesu wayesekhona. Mase kefikile uJesu, kunyakaza konke. Angiyazi ukuthi yini olahlekelwe yiyo, angiyazi i-area empilweni yakho enobumnyama. You are going through darkness in your life, in your health, you are going through darkness in your family, kodwa masiprofethe, masizothandaza, sivale, sithi akube khona ukukhanya. Let there be light. Akube khona ukukhanya phezu kwempilo yakho, makube khona ukukhanya phezu kwekhaya lakho, makube khona. Awubazalwane, siletha ukukhanya. Lokho kukhanya kunguJesu, ngoba uJesu akafiki namhlanje. UJesu akafikanga nangoMaria, akafikanga nangoJoseph. Before abe khona uMaria, wayesekhona uJesu. UJesu akafiki namhlanje, uJesu indoda endala, wayekhona lingekabikho elimiweyo, ungekabikho umhlaba, singekabikho intaba. Yonke into ekhona emhlabeni yaba khona ngaye. Uyabhala uJohane, uthe uqaleni wayekhona uLizwi, uthe ngekabikho yena akukho lutho kwabakhona. Abesethi mayiqhubeka, uLizwi waba inyama, waba ngumuntu, wahamba phakathi kwabantu, ngoba abantu babenenkinga. Nanamhlanje eMlalazi, ngivumeleni ngazise le ndoda ekukukhanya, uthi, "I am the light of the world, I am the light." Makefika uJesu, akunandaba ukuthi ubumnyama bakho unesikhathi okungakanani, noma ubumnyama ba last year, noma ubumnyama be-generations, noma ubumnyama ba-50 years, but the moment ilight ifika, ubumnyama buresponda ngokufanayo, noma okweyizolo, noma okwa-1980, akunani. Once kwafika ukukhanya, the darkness disappear, the darkness disappear. Angiyazi area empilweni yakho ene-darkness, kodwa namhlanje is a prophetic day ekhethwe nguNkulunkulu ukuzoletha ukukhanya empilweni yakho, empilweni yakho. Sizoprofetha, sizo-reinforca ukukhanya, noma ama-devil worshipper athi uzofa usebumnyameni, noma Sathana wathi uzofa usebumnyameni, nansi indoda ephethe ukukhanya. Umuntu ohlabelelayo akudingwa nasibane, ngoba uJesu ukukhanya, uJesu lilanga. Funa uthandaza nawe namhlanje. Mfundisi, ngiluze a lot, akuhambi kahle empilweni yami. Mhlawumbe uthi mina ngiyakholwa, kodwa kunama areas where I still experience darkness, kunendawo empilweni yami where there is still darkness, where there is still darkness. I want to pray for you, siprofete phezu kwempilo yakho, akube khona ukukhanya, akube khona ukukhanya. Funa abantu abathi namhlanje ngiyamthatha uJesu as a solution and as a light phezu kwempilo yami. Bona kuqala, ngicela ukubabona baphakaphakamisa isandla sakho. Say, "I'm taking Jesus." Namhlanje ngithatha uJesu to be the solution and the answer phezu kwesimo sami. Number 2, ngifuna nomuntu othi empilweni yami ngidlula ebumnyameni, kunobumnyama engisahamba kubo kwi-aspect zobomi bami. Nkosi uJesu, yiza, come, woza ukhanyise empilweni yami. Funa uthandaza nawe mawusho lo mkhuleko, asime ngenyawo mawusho lo mkhuleko. Lord. Jesus, bring light in my life. I am perishing. Ima ngenyawo zakho, ima ngenyawo zakho, ima ngenyawo zakho. Ya, ngifuna umuntu oshoyo othi, ya mfundisi, profethani phezu kwesimo sami, profethani phezu kwempilo yami. Akube khona ukukhanya, akube khona ukukhanya, akukhanye. Kudala uSathane ezenzela, kudala uSathane invade impilo yakho, kudala uSathane invade ikhaya lakho, noma likhaya lakho ukhona lapha ententeni. You can come on behalf of your family, on behalf of your siblings. Bahambe ebumnyameni, sizothandaza, sikhulume kuwe as a point of contact. Kodwa uJehova iso lakhe liyabona, akube khona ukukhanya. Korabashale mahando yaso kulabashandela rapakalapakoroboshika rekale mahandoroboshika kurabashande librakosata kurabasaka. Let every darkness disappear. The darkness in your body, i-darkness yokufa, i-darkness yesigulo, let it disappear. I speak by the Spirit of the Lord. The darkness ekhaya lakho njengamanje, let Jesus manifest, let Jesus unfold, let Jesus operate. Phakamisa izandla zakho, uvule inhliziyo yakho ngokholo. Akube khona ukukhanya ebantwaneni bakho, akube khona ukukhanya ekhaya lakho, akube khona ukukhanya emzini wakho. Ngiprofetha mina nasemshadweni wakho, ubumnyama obesebungathi kuyangena, we reverse it. We speak light, we speak life. Koshata lapha urabashane kulabashata. For one minute, vula umlomo wakho usithandazele for one minute. It's 50 seconds now. Open your mouth njengoba uze lapha. Le nto kuvula umlomo is a sign of faith, is a sign of receiving. The devil is a liar. You will never be the same again. Ukukhanya kuyangena, ukukhanya kuyangena. Akube khona ukukhanya, akube khona ukukhanya. Korabashale mahandorobosika kulapata labra kulapakashika kulamasande labra kuriakasetelive koliaparabashika. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Asenzele umkhuleko sonke. Qala, soqala ngalaba abathatha uJesu, ngoba bathatha abantu engikhuleka nabetete, bathatha uJesu for the first time. Abanye bathatha uJesu, babeke bamthatha kodwa bashayeka babuya umuva. Abesibini la, abesithathu nabathi, "Mina vele ngisindisiwe, but I'm still fighting with darkness. I can still trace there's still a connection empilweni yami, ekhaya lami, emshadweni wami." Namhlanje I tap into the light, ya-activate the light by faith. Uyahamba ubumnyama, uyavela ukukhanya empilweni yami ngegama likaJesu. Ngithandaza nezo group zabantu, but in order of priority, asenze lo mthandazo sonke. Ithi, "Nkosi uJesu." Awusho kakhulu engathi yakhona. "Nkosi uJesu, namhlanje ngizwe izwi lakho ukuthi wena ukukhanya. Ngiyalikholwa izwi lakho, ngakho-ke ngiyakwamkela. Ngena enhliziyweni yami, uxolele izono zami, hlanza inhliziyo yami, khulula umoya wami. Ngikhulule esonweni, ngikhulule ezifeni, ngikhulule kwimimoya engcolile, ngikhulule emandleni kaSathane, ngikhulule emandleni okufa. Ithi, namhlanje ngiyavumelana nokukhanya kukaNkulunkulu, ngiyayivula inhliziyo yami ngokholo. Akungena ukukhanya empilweni yami, akungena ukukhanya engqondweni yami, enhliziyweni yami, emzimbeni wami. Akugcwala ukukhanya kwi-future yami, akube khona ukukhanya ekhaya lami." Akube khona ukukhanya ngegama likaJesu. Namhlanje ngingena ekukhanyeni. Kusukela namhlanje ngizohamba ekukhanyeni kukaJesu, ngizohamba emandleni kaJesu. Onke amandla kaSathane ayawa phezu kwempilo yami, amasheyini kaSathane ayawa phezu kwempilo yami, ijoka likaSathane liyawa phezu kwempilo yami ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama, shout, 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 ngegama likaJesu ayawa, ngegama likaJesu ayawa, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sonke sikhuleka, ngicela umpostoli nabefundisi babeka izandla, sonke siyakhuleka, calling upon the name of Jesus, calling upon the blood of Jesus. Kolapasenia kurabashandelapa, power, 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 korapakasakapa kulapakapatapa kuliakasata lipakorapata kuliapakasata kulapakasata. Chains are breaking, chains are falling, chains are falling, chains are disappearing. Ukuphila kwabagulayo, amandla salamadela makoselia korabababababosha lebrakoskepenta kulapasandela uriakasata kulamasandela maso korabasatela ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ukuphila ngegama likaJesu. Kolabasandela bra. Bring that sister, bring her here. Let buya, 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 buya la, buya la. Nabo bonke abathatha uJesu for the first time, nalaba bathi mina ngiyazibuyisela kuJesu. Wazi kahle ukuthi ungene lapha ungenisanayo ifellowship noJesu. Iza la nawe, iza nawe la. Bonke laba abangena connection with Jesus, come here, come, come, usukwesaba. Don't be ashamed, don't be ashamed. Come to Jesus, come to Jesus, come to. Ngizobala ngifike ku-3. Cela wonke umuntu ongekamthathi uJesu azithathele inhlanhla, azithathele isibusiso, eze kuJesu. One, one, come to Jesus. Two, come to Jesus. Three, woza nawe, woza kuJesu, ungahlali phansi, suka lapha esitulweni. Come, come, come to Jesus. Mawenze lo mthandazo, izono zakho zonke zixolelwe, uqala uhambo noNkulunkulu. Lo ngimbonile bekekhona, funa for the last time, full chance, umuntu obengekho la, ungaphumi lapha ententeni ungayitholanga isecurity, ngoba ungena ententeni uphinde uhambe awuphelelanga umsebenzi. Yebo, ngakhona okuncane okwenzekayo, kodwa awuphelelanga umsebenzi, uzofika uSathane sakulindile. So angifisi ukuthi, ngoba asiyazi, ngoba omubi uza ezobulala, ezobhubhisa, ezokuba. Angiyazi ukuthi yini akulinde ukuthi ayithathe. Mhlambe bokuyisuku lakho lokugcina namhlanje. Umusa emoyeni wami akuvuma ukuthi ngivale ungezanga ngaphambili. Asiyazi ukuthi yini uSathane beyiplana, but nanoma yini uSathane beyiplana, ngesikhathi uthi yes kuJesu, zonke iplans kaSathane, they fall, they disappear, ziyaphelelwa ngamandla. Come to Jesus, come, come, come to Jesus, come to Jesus. Sizothandaza naloko. Father, in the name of Jesus Christ, we release your life, we release your life over the spirit ebese si-operate, sibuse empilweni yakhe ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. In the name of Jesus Christ, siyamfihla Nkosi egazini lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Bangamthatha i-councillors, thatha details zakhe, ngicela umpostoli ezingapha. Singabe sahlala phansi, bathandekayo. We bless the Lord for the ministry of the word. Hallelujah. Sizawuvala ngomthandazo.